Di lamaran lama day nang sarba tua asa bedaw ma ya day nangon day nang sarba tuon nunga madidang di anak do madidang di boro pahopo siya anak pahopo sa boro atong bedaw ma kodang didang sa didang kami day nang sarba tua dinalah lamaran lama ya tor perjolo ma urang majalar tua lama urupnya berapa non pacaron yon bang urupnya do dia bunyi nah bang urupi ya perjolo tak tahu jan ayo luar tiga orang iya Megal besar tabat iya anda beres kita tamat hati-hati orang sama kamu tolong sehari beda aku sehari bukan mutus ya langsung mak langsung bentar iya langsung iya Purunami bere ala si senator terhita 12 pertingnya no Tiling urutan nami mak pertukaran nami di persaruan ini dari nasi sama tuang atau ada lodang moto tu boros pati ni hoto mau nanti dia pada nami anu redang ma tu amata nomor tua dewata anu redang ma tu oputo udah jadi nabono mau nanti dia pada nami anu ngasih kok di bekamu godang adu panggilan nami tu atau main nama godang mula gabe mula horas nama nami
ada kami neng mengalir kami atau menama godang dia kami di horas. Soba. Ya, el paso. Iya, Bapak Isa. Tolong hari. Iya, coba. Ya, Ali. Iya, kembali ke tempat. Horas. Jadi anak si kopi itu marja gawe banyak horas. Namang asa taruh hata mau lagi dia akan dihita nomor keluarga. Ate madi di bata mali ate manang dihita. Terlumbu bima dihamu saluh narokat tubuh nami raja di hula-hula nami saluh na mau lihat kurang doh besar roh nami di siala. Dai nangon nungabe mer alaman nabidang apara di bas pertikianon alani amang raja inang naburju. Dia adong nahurang lobi di pencakun nami di hamu saluh dakana tuatan nami mar pangaju hamu tu hami apala di bas pertikianon ala nomor bilang na mar alaman nabidang do dai nangon naong sahat dia tongani alaman na huboh kami dohor hudang na jagar apang jual nomor apang marisihon eme nomor ludu asa berludu matutu dihami peparani da bangon mara berbulung mohon tu samping merdaka mau musia biram suang songoni do sila juang na tubuh sapala ni babon marang tu dia behami pinapar ni dai nangon saya disima hami da bodol tatsabulian sanggar na jagar mabili tagabe jagar mabili ta horas dihami salhuna paparan ni dai nangon suang songoni nang bari jabi martatam mabaringin marura jabi horas tu mading di paroro amat tamula jadi dihita saluhu paparan ni raja isi raja pada ta raja turni halaman nabi dang ma dai nangon baik ma gudang nami na ho partusi songoni mau pegami tuamu pada nami. Matu hita namaranggi isema hita matu kata sa mariam iluluan nomor pasangapan di hita akan meranggi mau lihat yang sema di hamuna suhu nami hatari nama tuido nama dok martapu bulung marbona sakalan martajaman suhu marnapuno gasan niang hita si sada hasuhu terdihita ada manang bohape songono huruf nakinaido hago di pak tording ni hita na maraha maranggi jadi hami rosian haha anggi muna na adong di kedegerianon na turut do hami berduka cita di parujung ni inata si saur matuon hamilas dorohan nami amereng hamuna bona hasuhuton ala nomor bona hasuhuton na hoboto terkudang do sian luak na dao kala ningi iusahahon na sida doro
tu persarmatuan ni inatahi tahun. Jadi menurut kami maranggi adong dohuwa kami ison sawatik nomor pinggan nahot nomor moraspir anggia matutuhok barita gabe jala firma terdita saluhur dan dihita nomor maranggi suang songoni muse nama ringgi situ suara agia tio dan kapacarian di hamuna bona suhu nami di partik kianon. Jadi molotong songoni pinabuh pasahat kami di partik kianon. Daturu berduka cita di persarmatuan yang tahi tahun mas marohamuna. Asa dokter nami sompat dan nama tua asa titin dan doa golang-golang pangarahuna. Bola songono peumul patu pahami saya gurang mapina. Jadi emang patirami. Benda mah asahatan di pinggan hok. Asa hok mah berita gabi hok berita horas disuhut nak songoni hok dihami nama hamran. Beda mah. Paderami haming masong di zona marang gido ko na hasugton. Ala nomor punggung alamat do hami mang paderami sa bedang mag gotang nomor 10 ba na sa nomor 10 buru pag kami do ko na hasugton. Bedang mag gotang buru. Dito ano warangi ano pe hopo awit itu warta pasago itu urut ake cuma lima dengan basai ala asido hotolong nirwatong tong di mangiring-iring dia kadalan di parda nyota makurasi dia kapator dia dubo hita sahatu tongan ni bagas ni damang hula-hula nami di partiknya songon na pado-pado dari nang sesar motor di hamu raja turnet na persang api hami
Maria ya tutin nami las dohon dia kapat dagingan beri kami do dia pertolong muna di patari dahum na dohorong ni sadia bata di persarma daun ni dainang namion nata pada di pertikyanon di sodo di patari dahum holong mu si sadalas ni roha ape hamu si sadabuk ni roha tong di muka mu sian holong ni debata di makulongi hami talong bobi mani hula-hulaku suhu bodon di pertikyanon kuboto hami do mang raja nami tinggal kamu do nasa ulamu terlemu bima di namang lui gumi ni parangolo musika do pari holo di nang mangkoki bokon jojo ni damang opung prendi dolion di napasangapon dainang opung prendi boru di partikyanon na basalo na raja bolon amat tator ni pada mengojolo kodang sobai Dari boru nami tunglas itu tu rohanami hami guna hasuhuton doh akan amarha amarandi kuboto hami do diulonon tung hamu do nama kobasi saluhuna rak kaulo tong alai nung alo ja hamu makobasi ala martor termahami raja di hula-hula muna ibe kamu na romual na tiyo tu hami agi apa tu tunggal hiti persarma tuan na tahiton akatiyo dalam di pacaria di hamuna sama pada nama itu orang nami asa hotang man lo ma tuko di rubian hors ma nama jalo dapat mahuna dihamuna sikap di nama kalian baik si tio las perlu tu hasa hatan na benda bang ma cara dua dulu ya horas dihamu di tanah warangi
alang masikodo pertontoran di tanah warangi laos marsipangan ma damang dainang tunjabu nami Numa perbangan ata wala tema